Moni balende alongo nthawi ino yakumasana. I hope you had a beautiful Sabbath day. Ineso, the time I'm recording this, time endukupanga recording the maola Sabbath, so I'm actually having a very beautiful day. I'm sitting in front of a river again. St. Joseph River, same river, malo ena chabet. Ndito, and it's such beautiful. I can just show you. It's a very, very, very beautiful view, as you can see. Very beautiful view, very, very peaceful. I'm so calm. Dende oka. So calm. Ndito. So that's where I'm. Ndiri Sabbath afternoon. Pamendo banga spend my Sabbath. Lelolo Sabbath monologue yanga yasokonekera pang'ono. I planned to pass in a Sabbath monologue komano yasokonekera pang'ono. Ndiye I don't think tipanga yonse yafu bwino mene timene akupangira koma tingopanga as the spirit leads it. Tingogawana as the spirit leads pang'ono, because as I'm saying yasokonekera because of other reasons. Ndito so tipemphere Atate wakumwamba. Zikomwamba ifa cha maola Sabata. Please mutipase chifundo nthawi yakumasana, muike mawu anu mkamwa mwanga pamene tikucheza ndi anthu kungokambirana ziwiri zitatu. Mutibatize ndi mzimu wanu ine tonse omvetsera mwapatsenso mzimu wanu ira. Mukhale nawo m'dzina Yesu Khristu tapemphera. Amen. Yeah, so I don't know what to share. Komabe zopanga share zimakhala zambirimbiri kunayo chilungamo. The issue umangwena pange share chimene akuti chimene chadalitsa your own heart. So zopanga share zambirimbiri. Sanene kuti I don't know what to share. It's just that many amuri Sabbath monologue yanga lero yangu sokonekera pang'ono. It's like maganizo anga akangatali a little bit disturbed. Koma ndinangoona ndi nde nkubwera osapanga ene monologue naona ngati sizikhala zabwino. Koma no, there's a thought imene nandibwerera nkati mwa wiki imene iyi imene nandibwerera yoti I wish to share with you. The world dziko lapansi likupanga prepare kupanga form an image of the beast. Tinaphunzira kunena kuti chilombo chotuluka panthaka chimene chimayimira America chipanga image ya chilombo chimene chinatuluka pamadzi. Ipanga image ndi chifaniziro. Ipanga chifaniziro ya chilombo chapamadzi. Chifaniziro meaning a copy. Mchichewa timati osati mchichewa koma kumalawi timatona ndikapanga photocopy zinthu photocopy uja is kupanga chifaniziro, right? Kupanga chinthu chongofanana ndi chinzake. Ndiye the world dziko lapansi ikupanga prepare
kuti ino apange image ya papase. Akupanga prepare kuti apange image ya chani ya papase. Ndiye basi no ganizo linango ndibwerera kunena kuti pamene Satana ali busy kukwaniritsa malemba and akwanitsa ndithu kuti apange malemba chakuti atheke kuti Bible inapanga predict kuti kukhala image apaso tikuona Satana kuti no ali ready kuti image yotheke. We know kuti ku papase panopo kuli papa wanyowani. Sorry, let me check. We know kuti ku papase kuli papa wanyowani amene no wapezeka kuti ndi American. So it's like being an American and then kukhalanso a pope is like apanga blend America ndi papase, you know. It's showing you kuti union, it's like a symbol, it's like chizindikiro choonetsa kuti pachitika union ina yake America ndi papase pachitika union. Nkomwe tikudziwa kuti America inatuluka ngati chirombo koma inali dziko limene no anthu amathawa papase yomweyo ndi kukakhazikitsa ma principles awiri aja a separation of church and state, kuti boma silingakakamize chipembedzo, boma silingaletse chipembedzo, zizikhala ziwiri zosiyana. And yet dziko lomwe limene linathawa zimenezo zolo kwatuluka popu inathawa papaseyo kwatuluka popu ndi kwakhala no popu. It's like union kuti pachitika union ina yake. Anyway, koma ndimangonena kuti kuchitika sorry Satana ali busy kupanga kuno ulibetu zouluka ngati kuchako tudabwa nazo. Satana he's managing kuti ufulosiwo ukwaniritsidwe. Ndeno ganizo nango ndibwera kuti Mulungu anakhangata akundinongoneza kuti ananga pamene Satana akupanga image ya the beast and he is able kukwaniritsa ulosi like that. He's working very diligent kuti zimenezo zitheke za image of the beast izo. Kodi inuyo ananga mukupanga image, the image of the lamb, kodi mukudziwa kunena kuti kumbali ya Mulunguyi kwa Satana kuchitika image of the beast, koma kumbali kwa Mulungu kuena kuchitikenso image of the lamb, kukuena kutulukenso chifaniziro cha ufumu wa kumwamba, chifaniziro cha Yesu Kristu, cha ma principles a ufumu wa kumwamba chikuena chionekere. So ufumu kwa Satana kukhala chifaniziro, ufumu wa Mulunguso kukhala chifaniziro. Koma ufumu wa Satana chifaniziro chichitika, America will form image to the beast. Ufumu wa Mulunguso kukhalaso chani? Kukhalaso chifaniziro, kutuluka an image of Jesus, the image of the lamb. And this image ndi amene anayembedwa pa Chivumbulutso 14 kuyambira pa verse 1 mpaka 5 ndi the 144,000. And mukawerenga verse 1 Bible langa ndaisiya ngayi moto, mukawerenga verse 1 mupeza kuti amakamba zona yakuti and I looked, and lo, a lamb stood on the Mount Zion, and with him 144,000
having the father's name written in their foreheads. So they have the father's name written in the jani, in their foreheads. I need dzina la atate, dzina lalembedwa pa mphumi pawo. That is image. They are going to reflect image ya atate. Pachitika chifaniziro cha atate. Nde basi no lerolo pamene nangoda aganizo lija odi ntalichita explore nimakonda mpaka pakabwera ganizo what happens kena kumulungu amazantenga kuti atiye ku Bible tete kaone maganizo amene amakwenda mutu aja kuti akwenda bwanji. So I went to the Bible kukazikumbusana mavesi ena ndi ena amene angagwirizane ndi nkhani iyi. Ndiye mwachitsanzo when I went to the Bible, dzina m'Bible mukawerenga pa Exodus 33 ndi Exodus 34, Mose adampempha Mulungu kuti ndimafuna nitaona nawo ulemerero wanu, show me your glory. Ndiye Mose adampempha Mulungu choncho, Mulungu anena kuti kupomuyankha anena kuti tikumane pakuti kenako anena kuti I will proclaim my name. Munthu wapempha glory ndi Mulungu akuti don't worry koma I will proclaim my name. In fact pamene popo pa Exodus 33 ndi pa Exodus 34 pali maverse amene no amatonetsa kuti no dzina limene linalembedwa pa mphumi pa 144,000, what is that name? So anamuza don't worry, I'll proclaim the name. Then pa Exodus 34 pamene no amaza panga no proclaim the name. You see? Amaza panga proclaim the name. And dzina lata lipanga proclaim, I was meditating kuiganizira lerolo kuwerenga ma verse. Mapeza na kuti dzina limene napangidwa proclaim linali khalidwe la Mulungu, the character of God. Makonda umeona bati yetu aje. Na khalidwe la Mulungu ndimene linapangidwa proclaim. Anayamba kuchula the Lord God, nda anayamba kuchula merciful, forgiving iniquity, kukulu kwa machimo etu. Merciful nde kuti wachifundo. Kangati pali keeping mercy for thousands. Panachelo zinthu ngapo, unfortunately Bible anga ndaisiya nkalimoto. Kanangu kuwerengerana. Pamukozo kawerenga Exodus 34 pa verse la number 6. So Mulungu anachula his characteristics. Right? Kuti ma characteristics anga ndi awawa. And in doing that Mulungu he was proclaiming the name. So the name kapena kuti dzina la Mulungu ndi ma characteristics yo, that's the dzina la Mulungu limene lo. That's the name of God. Ndiye 144,000 akhala ndi dzina la Mulungu litalembedwa pachani pa mphumi pawo. Mundimvetsetsa kaya? Dzina la Mulungu lilembedwa pa mphumi pawo. 144,000 apanga form an image of the lamb. Mundimvetsetsa kaya? Akhala ndithu nkhosa. Yeniyo akhala nkhosa. Ngati mene Yesu analili nkhosa. So nkhosa. Nkhosa yeni iziso nkhosa. They will form image ya Yesu Kristu. Pamene dziko likupanga form an image to the beast. You and I, abayenda alongo, we are tikuyenera kuti tipange form an image to the lamb.
ma characteristics dzina la mulungu, sorry, right? Dzina la mulungu wachifundo, merciful, long suffering, forgiving iniquity, zonsezo zikuyenera zionekere moyo mwathu. That's the image of the Lamb, and this is prophetic. Bible manakuti akuti neglect not the gift which is in thee, given to you by prophecy. Some gifts, they come by prophecy. It was how it was prophesied kuti uzakhala wotere iweyo. So some gifts are given by prophecy kuti iweyo uzakhala wopanda banga, uzakhala mkama mwako mopanda bodza, you not be defiled with women, for their virgins. Of course we know kuti speaking symbolically. What I'm trying to say is some gifts are given to you by prophecy. They were prophesied in that way, and you need to take advantage. Sorry, when you take advantage of prophecy and walk into that prophecy, that fulfill that prophecy by the kudzera mu chisomo cha Mulungu. Yesu anamuza Yohane akufuna mbatize Yesu. Yesu anamuza Yohane kuti suffer it to be so now, KJV, koma in other versions anaya kuti permit it to be so now, uzilole kuti zitere. Nde anapi chifukwa chakanani yakuti for it becometh us to fulfill all righteousness. Ndikoyenelera kuti no tipange fulfill ma requirements onse a Mulungu. You know, so Yesu he knew kuti this is the requirement. I have to be baptized. In prophecy, I have to be baptized. It is necessary kuti ndizipange fulfill. Namuza Yohane, allow it to be so now. Permit it. Vomereza. And then Yohane anavomereza anambatiza Yesu in order kuti apange fulfill all righteousness. So prophecy tsamango yangana kuti zikhala choncho, kukhala 144,000, akhala opanda banga. Yeah, you are supposed to fulfill all righteousness. You are supposed to, by the grace ya Mulungu, kulowa prophecy mu mwadaladala intently. Zinachitika pa Machitidwe chapter 1 ngati sakulakwitsa, I think Machitidwe chapter 1. My disciples atakumana anawuzana kuti this scripture must needs be fulfilled. Anaona scripture ndikuiona nkuona kuti lemba ilili likuyenera likwaniritsidwe. Lemba ili likuyenera likwaniritsidwe. And then anakwaniritsa lemba lija. So prophecy samango yangana kuti zichitika zitere mzimayi athawira ku wilderness, where you have to make efforts kupita ku wilderness iko tungoyekeza kuti, of course that was applying to nthawi ya dark ages, I know it. What I mean is prophecy is also, prophecy is also instruction. It is God telling you kuti chimecho ena chitika ndi chichi, therefore make effort kuti chichitike. This scripture lemba ili liyena lipangire fulfill. Ndiye 144,000 ali ndi dzina la Atate. They are akhala anthu oti apanga produce image ya Yesu Kristu, apanga reflect Yesu Kristu fully, image yake ionekera. Just as ku ufumu wa Satana kuchitikaso image ya chilombo, and we know who is behind chilombo, ndi Satana, right? Bible mena kuti they worshipped the beast and they worshipped the devil. They worshipped the dragon, anatelo, who gave power to the beast. In worshipping the beast, they are worshipping the devil. Pembedza Satana koma without knowing it. So we know we're producing the image of the beast. Really, we are producing the image of Satan. Satana he will akwanitsa kupanga reflect kupanga anthu ora kupanga reflect his character fully. Satana azikwanisa. Nde ngati Satana atakwanise kupanga mtundu wa anthu woti ukuonetsera khalidwe ya Satana fully, pena pake Mulungu bwanji timamunamizira.
bwanji ife timanena kuti chimo ndosatheka kugonjetsa. Ife bwanji timanena kuti nzosatheka tizichimwa abe mpaka nobwera kwa Yesu Khristu. Chonsecho Satana mwini wakeyo akwanitsa iye kupanga reflect anthu oti kupangitsa anthu oti apange reflect his character fule, nde Mulungu akalephere kupangitsa anthu ake kuti apange reflect character yake ya Mulunguyo fule. Diso ilili landivuta asati kwambiri koma lango likuchita irritation too much. Mulungu angalephere kutulutsa mtundu wa anthu woti wapanga reflect image ya Mulungu fule, pamene Satana yeye kumbali yake azikwanitsa. Bwera soboti ina mabota amakonda osokoneza ngati sabata latha ilo. My minutes the battery. Okay, fine. Satana, he will produce image yake bwino. The same thing ndi Mulungu. Mulungu so apanga produce anthu amene atapange reflect khalidwe lake. They will have the name of the Father written in their foreheads. Dzina la Mulungu, dzina la Atate, long suffering, merciful, kind, loving, forgiving iniquity, healing all thy sickness. This will be reflected by ana Mulungu. And this gulu la anthu amene atapange reflect image ya Yesu fully like that, they are called the 144,000. 144,000 ndi ma living saints, not dead. They are living saints. Ma saint amoyo akhala ndi moyo. Yesu anena kuti there are some of you standing here who will not taste death. There are certain people amene sadzalawa imfa. And kumapeto anthawi kuna amene salawa imfa mpaka na ku Yesu kuonekera koma ali wa righteous. They are called amachedwa kuti 144,000. Sikuti paliso enake the wicked akhalaso ndi moyo mpaka na Yesu kuonekera mitambo koma sikuti iwo ndi 144,000. Ayi awo ndi gulu linaso limene. Koma kumbali ya Mulungu kukhala the 144,000, the living saints amene saona imfa, adzangochitidwa translate amatero. Yesu adzangowatenga ndikuwachita translate matupiwa. Fwa matupiwa athu asangalandire ati corruption cannot inherit incorruption. Po wanatero ku malemba ake acha. Think ni mu Akorinto kaya. Nde because of that sitingangoyenda kupita kumwamba, we need to be translated. Mumafunira kuiganizira ngati mene ali timagawanirana ma audio file. Mukumbukira kalekale kumatopezeka ma device ena kuti sapanga play ma MP3 files. So in order kuti otine kuti mine ndinene the opposite. Pane ma device ena kuti samatopanga play ma WAV, ma wave files. Nde umene wapanga convert kuti asanduke into MP3. Ma MP3 player, kalekale makhala ndi ma MP3 player. Then you have to convert my MP3 player jakuti asanduke kakhale compatible ndi device ija kena ku file ija ukailowetsa mu device imapanga play. Foti mwaipanga no convert. Chimodzimodzi translation. Corruption cannot inherit incorruption. Kuti thupi lathu lingopita mene lili kupita kumwamba tikhoza kufa. Komanso I believe pakuzokhala ka incompatibility because we tinadetsedwa ndi tchimo, right? So the body has to be translated. The process is called translation. I don't know how it's going to happen. Sungandifunse science yake sindingakulongosolereni science yake kuti izaenda bwanji. Koma just know kuti it is a mungodziwa kuti ndi kuchoka from one condition kupita condition ina. Yes, ya compatible ndi kufumu wako mwambako. Amen on the 144,000. The rest
ena onse ndi ma dead saints. Ma dead saints ndi anthu olungama amene nokoma sakhala ndi moyo mpaka nakumuonesa kubera mitambo. Afa panopa akhoza kufa ndi ma dead saint amenewo. Ena afa nthawi ya National Sunday Law. Ena afa nthawi ya National Sunday Law amene onso ndi ma dead saint. Afa ena azadulidwa mpaka nakudulidwa khosi ndithu zili mu Baibulo chivumbulutso. Ena apangidwa behead. Kufa kuzakhala mu njira zosiyanasiyana. Ma martyrs akhaso ochuluka because ku Daniel 11 amene akuti mfumu yakumpoto inakwiya ndi ma tidings amene amachokera kumawa from the east. Ndakuti atamva ma tidings akumawa ku east wa akuti he went out mkwiyo waukulu kukapanga annihilate, kukawononga anthu ambiri. So anthu ambiri afa. Koma amene azafe mu chilungamo kuti ndi olungama analungamisidwa ndi mwazi wa Yesu Khristu, anakhululukidwa machimo komanso anapanga repent kuti anatembenuka ku machimo ake. Ameneyo ndi dead saint. Dead saint ndi kuti wolungama, wokhulupirira olungama koma woti wafa, woti sakhala ndi moyo mpaka kubweranso kwa Yesu Khristu. And gulu la anthu ambiri lili gulu limene lili. Ambiri alowa mgulu limene lili. Ma living saint anthu amene akhala ndi moyo ndi ochepa. Ndi ochepa kwambiri. Bible kwa Isaiah imene akuti a few men are left. Isaiah anaonetsedwa tsiku la Ambuye imene likubwera nthawi ya miliri 7. Anaona kuti after miliri 7 ija kuti no yachitika, kuchitika zivomelezi, climate change, madzi akusanduka magazi. Isaiah analemba kuti few men are left. Few men. Izakhala depopulation imene simunayioneko chambire cha dziko. And I believe anthu opanga produce ma filimuwa ena ndena ndi ma Freemason oti amazimvetsetsa kuzidziwa zinthuzi. Movie ina yotchuka ija kunatsala anthu 90% of the population ya dziko lapansi yonse was gone. Will Smith anatsala yekha amayang'ana cure. Koma in that movie mukati muone information yake imene yakuti 90% of the population they were gone. Everyone had died. Kunangotsala anthu ochepa. Few men left. So anthu ena akamapanga zina zomadziwa una kuti these people they know what they are talking about. Akudziwa kuti dziko likumene likulowera. Kukhala few men left. Never few men ipo kudzakhala magulu awiri. The living saints, the righteous, utadaka ini moyo. Then kudzakhala the wicked. The wicked azakhala ochuluka kuposa the righteous. The righteous kazakhala kagulu kang'ono kama living saints, kagulu kang'ono. Kenako kwina kudzakhala the wicked azakhala ambiri inde, koma compare ndi mene ili 7 billion panopo izakhala nambala yake yochepa kwambiri. Namumvapo Putin, namvako zoti Putin amakamba za the golden billion akuti ofuneka uzazifufuza bwinobwino kuti kodi golden billion atathauza chani. Ma Georgia Guidestones aja anaphwanyidwa aja. Ma Georgia Guidestones panali nambala yonena kuti maintain population under 500 million. Anthu panopo tipo 7 billion. They akuti maintain population under 500 million. That's 90% tujetu Cambodia. Ndenda ameneyo. That's a lot of people. To maintain population under 500 million. That's a few people. Mu filimu inaso imaonetsa ku future, dziko li ku future kunatsala ma continent awiri okha. Mu filimu more kunatsala Britain ndi Australia kaya. Ma continent ena osewa kunalibeko. Azini kuti kunachitika disaster ina yake kuti the whole continent was gone. Africa panalibepo, America panalibepo. Inu anthu asamangoyika zinthuzi amakhala kuti akudziwa chimene akulemba. Ambiri amakhala ndi ma 33rd degree Freemason. Inu simnamveko vetha kunena kuti Hollywood is a Jesuit theater. Jesuit theater ndiye kuti it's controlled by my Jesuits. Amakhala kudziwa chimene akunena. Ndipo
ndi angapo ndikozotchula angapo amene amapanga depict kuti kwatsala anthu ochepa, kuti kutsogolo kuno kudzatsala anthu ochepa ko basi. After the apocalypse, after miliri yagwa, kuti no miliri idzapha anthu, gulu la anthu lidzafa nthawi ya miliri 7, gulu millions, idzakhala depopulation yoopsa kwambiri. Yoweli ataiona kuti anaona akuti is not the meat cut off. Ndipo Yoweli the way he wrote mene analembera nkhani ya nthawi ya miliri akuti is not the meat cut off, the meat meaning the food, kuti chakudya chadulidwa, na ngati chakudya chadulidwa mukhala ndi moyo. Madzi komwe madzi amene ali moyo adzasanduka magazi, anthu amene wakhala ndi moyo. So my point is kuti kudzakhala a few men left, but I have to go. As I said, kuti no lero sinditha kupanga Sabbath monologue yabwinobwino pachoti cha ma issues ena ndi ena. I have to go. So image of the beast ikupangidwa form. America is forming an image of the beast. Kodi ana mulungu, how are we responding to this? Ifeonso ana mulungu kukuyenera kuchitike image of the lamb. Tikuyenera tipange tikhale ndi dzina la Atate lembedwe pamphumi pathu. We have to reflect the lovely image ya Yesu Kristu. Ma characteristics amene ndakutchulira naja. By the way, there's a reason why dzina la mulungu pomuonetsa Mose, pomuonetsa dzina lake anamuonetsa these characteristics. Yes, anaya kuti we ignore the weightier matters of the law. And yes, anachula maweightier zokhuthala za lamulo, anachula zinthu ngati zimene zozo ngati mercy, justice. Those are the weightier matters. Izi ndezo zeni za malamulo a mulungu, not just a vegetarian diet. Not just health reform. They are weightier matters of the law. Yeah, sometimes tima kala caught up tiko zotero, right? Not kuti sizofunikira. Koma sometimes zinthu zina zimene zimatipanga grab attention yathu may not be weightier matters of the law. Weightier matter, truth, mercy, justice. Ma characteristics a mulungu amene no atakhale dzina la 144,000 imene embedwe pamphumi pawo. They will reflect this name. That is the image of the lamb. It will be perfectly reproduced. Mene ndakabatu nkhani ya weightier matters of the law, mene ndachula za health reform, sindi kunena kuti health reform siyofunikira. Ena fa paja anthu samachedwa amangotorapo pamene sunalankhule bwinopo. Ayi. Health reform also is a weighty matter of the law. Ndiyofunikira ko basi. In fact, we cannot get victory over sin ngati appetite yathu sili under control. We can't. Actually, appetite nkhani yofunikira ko basi, because nkhani appetite ili mu nkhani ya health reform muli nkhani ya appetite. So we need to iyo mangochula as an example. Sikuti nkhani ya health reform siyofunikira. It's ndiyofunikira. Ni mangochula kuti there are certain issues. It may not be health reform, some issues zimatoka they are not weightier matters of the law. In fact, it's not. Maybe I shouldn't have mentioned health reform, because health reform is a weightier matter of the law. Ndiyofunikira ko basi. Ndiyofunikira because to get victory over sin, you need to have perfect bodies. You need to have matupi they can keep the commandments of God. These matupi they are diseased, odwala, they are not healthy, cannot glorify God. Sanga bwese ulemero kwa mulungu. So health reform is a weightier matter of the law. So forget zimene nalena kumambiro kuti nakanga ndayuza ngati an example. Forget that. Forget it.
Koma, there are other issues, you know, they may not be the most weighty. Actually, that's what Jesus Christ was trying to tell my Pharisees. Focus on, they are not weighty matters of the law. Banji mutapanga focus on the weighty matters of the law. Okay, so because I need to go. Yeah, I need to go for you know. As I said, good siningate kupanga bwino. Komabe tikumane Sabata Sabata la mao. Tikumane Sabata la mao. Yeah. But of course, still, okay, let me sit over here. Fumu wakumwamba ndikudziko kukongola ko basi. And then when I come into nature like this, I hope mukutha kuona bwino inaenda siya kuona pa screen pofacha dzuwa lukuwala koma I hope mukutha kuona the glory and the beauty of this river. Nature is very, very nature ndiye bwino kwambiri neyo imandisangalatsa because imakupangisa kuti uzitha kuona snapshot ya ufumu wakumwamba. Ufumu wakumwamba kuti there is a pure river of the water of life proceeding out of the throne of God and of the Lamb. Akuti clear as crystal. Sinja undo okongola inde komo kwagwira madzi ukaona manjamu, they are not as clear. Ayi. Komo mene wali wakhala clear as crystal. Ine nditadandaulira kwa anthu amene mukutionera. Tiye tikapezeke ufumu wakumwamba. Tiyeni tizipanga zinthu moyo mwathu. Tiyeni timukonde Yesu Kristu. Let's fall in love with God. Let's fall in love with God. Akutia? Tiyeni tizimukonda Mungu. Akuti love the Lord your God with all of your heart. Ni mtima watu wonse. Osapanga hold back. Eti? Hold back ndekuti kuzipereka koma osati mwatunthu. Right? Kangati mobweza moto, mobweza mabreki. Ayi. Tiyeni timkonde Mulungu ndi mtima watu onse. Let's love God ndi mtima watu onse. This awaits you in the kingdom of heaven. This is not the real. This is the image of the real. The pure river of the water of life. Tumenero, tikafika umwamba by the grace of God. I'll just sit beside the river bas. Nkomwe yeno akuti Yesu azati khazika mpheperere mwansinje umenewo. Yesu naiso, he knows these things. He's the one who created. He knows kuti kukhala mbayi mwansinje and just relaxing in that river is beautiful. He knows this. Akati khazika mpheperere mwansinjemo, it will be a beautiful time. And that's why I want you kuti muzapezeke mfumu wakumwamba. Yesu anakamba zanzi mambo wina amene anapeza the pearl of great price. Anapeza, yeah, the pearl of great price. I don't know kuti machimbichawo anamasulira kuti chani. Koma kuti anakagulitsa china chilichonse kuti agule munda mmene munali mwala umene uwu, mwala wa mtengo wakewu. Ndiye inuyo mwagulitsa chani? Kugulitsa ndi symbolic language, mwagulitsa chani kuti mupeze the pearl of great price. It symbolizes kuti you ukhoza kupereka china chilichonse, palibe chimene umachiona cha high value kwambiri moyo mwako. You are ready kupanga give up anything
and anyone kuti no ubale wako ndi Mulungu usasokonekere, ukhale wabwino, ukhale wokhuthala bwino. You are willing to sacrifice china chilichonse. Ndeno think about it, kandi secular music, kandi mafilimu, kandi azinzano amene amakuchimwitsana amangopangisani gossip, kaya ndi maubwenzi osakhala abwino, kaya ndi dera imene mmakhala mwina ndi dera loti kuli uchimo wambiri. Whatever it is, you must be willing to sacrifice chinthu chimene chocho kuti no ubale wako ndi Yesu Khristu usasokonekere. Yeah, okay. All right. Yeah, 40 minutes, 40% to... All right, ndikufunani wiki yabwino. Ambuye adalitse masiku anu 6 amene akubwerawa kuti mudzapumulenso la number 7. Ambuye akudalitseni. Amen.